tay jot tulis lek keban hambai lina nih kai norok nono tangi male norok borok tay sung oda kawa sepuro bo kok kebang mas sepuro kok mas hawo antai nengni kok ya aro sini kok si sung tini aro dukho kosto bebago phele yumpano tini jotono kaham kereng kebok thumani kostong khana samani kostong khana hinpano sini thumani samani abo kotor kok yeble hai abada sini samung su kotor hai abada sini samung su kotor sentini ora sini samung no tubi phele Tripura di sini sing Gili di Dr. Monto Jara Fung Sapeleka sini samung odorante gace koidai sini samung jet tongo aboni phataro ke mathangya pheno sau sini samung 244 adara bebak do khobjak tongo direct funding do sini more power of bebak na adagabo khobjak tongo aboni bagi sini samung sini bubakra bo tabuk phai tongo sini bubakra phai mani lagiwo sing abono tebo beskango phologe telak lainai sini tebo tongo je Ruman horop bay sibulo telangi sini kok borok no Ruman horop bay Ruman script bay kai je sung nahalanya ni sini forop abang hai kalau sini jot tulis lete bekotor ngakai CAB hai dan je citizenship amendment bill ni bagai sung sekarang je solo paltai ini thang lai mani aman ya gulo sung tamung kha sarkar phamani sarap chawna cholo guli khai udise guli pasal lai jakha aman ni bagai sini khoran Tripura ni sini Zot hayung gerangi tirjaka citizenship amendment bill no sing strongly oppose khlai phaijak tabuk song jara oppose khlai tongo tei buskamo chung oppose khlai thangnai aboni bagani sing tinoro kurum kuthum laijak aboni phataro sing tabuk asep kok kolokno sana thangya tamang gangkai sini tinini je program je sengjak abo sini success thung tabuk jara sanjak tei buskamo sini tebo sanmung rok tebo apply kerak khai sing tubui manthung jotono belai hambai tai teisa hai na hai kipli thangkurbo sing kaham kerengkai mas hobi piteng hambai jotono sini kongres hai ayug lokthung sini maharaja ayug lokthung pele khena hambai